Ideałem jest skupienie od razu młodej, niespokrewnionej pary. Łączenie starszych papug jest zdecydowanie trudniejsze. Jeśli papuga uzyskała dojrzałość, będąc partnerem człowieka, może się zdarzyć i często zdarza, że nie zaakceptuje ptasiego partnera, traktując go jako intruza. Po drugie, połączenie dorosłej papugi z młodą może mieć fatalne skutki. Jeśli mamy dorosłą już papugę, bardzo trudno jest znaleźć jej partnera, również dorosłego. Oferowane są najczęściej młode osobniki, a starsze do adopcji to papugi po przejściach, które są zwykle obciążone innymi czynnikami źle rokującymi w przypadku prób łączenia z waszym pupilem.